ʻEiaha tātou e ʻape atoʻa i terā parau, e ʻohipa piʻo tei tupu i te taime i māʻitiraʻa i teie motu nō Rurutu. E riro te huiraʻatira nō Rurutu i te hoʻi faʻahou e māʻiti, inaha ʻua ani te ʻau hature i te poʻipoʻi i te peretiteni o te tiripuna, ʻia haʻafaufaʻa-ʻore-hia te māʻitiraʻa i tupu i te 15 nō Māti ra, te tumu rave rahi mau ʻohipa tiʻa ʻore o tei tupu. I mua i te faʻaararaʻa a te pū hiʻopoʻaraʻa reva, e riro tō Taiʻarapu tōʻa o te rāmā i te faʻaruru i te hōʻē vāveʻa mahana 4 e mahana 5, tei roto te faʻatereraʻa o te ʻoire, te mau mūtoʻi, e te mau faʻehau tūpohe auahi i te vai araraʻa. I roto i te veʻa, faʻaʻite atoʻa mai tātou i te parau Teariki, e te fifi fārereihia e ana i roto i te tahi tere tautai i Tetiʻaroa, e ʻua ʻere ʻo Teariki i te mataʻi i te taime a hoʻi ai ʻoia i niʻa, ʻua ʻaere rā tōna mau hoa nō te faʻahoʻi ʻoiʻoiraʻa iāna i niʻa. ʻUa tupu te heiva Tamahoe i teie poʻipoʻi nei nō te 18raʻa te matahiti, 800 tamariʻi e 20 rahiraʻa fare haʻapiʻiraʻa ʻo tei tāhōʻē i te tahua nō Vairaʻi nō teie tataʻuraʻa. ʻUa haere mai, fāriʻi mai ia i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie ahiahi, nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau, e riro te huiraʻatira nō Rurutu i te hoʻi faʻahou e māʻiti, inaha i te tiripuna a te hau i teie poʻipoʻi nei, ʻua ani te ʻau hature i te peretiteni o te tiripuna, e ʻia haʻafaufaʻa-ʻore-hia te māʻitiraʻa o tei tupu i Rurutu i te 15 nō Māti ra, te tumu rave rahi mau ʻohipa tano ʻore o tei ʻitehia, mau parau i haʻapāpū-atoʻa-hia e te tahi pae o te feiā māʻiti, tumu parau rā teie, tātara-roa-hia mai e Sam Teinaʻore. E ʻohipa piʻo tei tupu i te taime i māʻitiraʻa i teie motu nō Rurutu. ʻAita i maoro roa te ʻōreroraʻa a te ʻau hature nō te tiripuna a te hau, noa atu e iva tumu parau i tuʻuhia i te pāruru nō te tāpura Rurutu Tōʻu Ananaʻi, nō te aniraʻa e ʻia haʻafaufaʻa-ʻore-hia te māʻitiraʻa nō te 15 nō Māti i maʻiri. ʻUa tāpeʻa noa mai ʻōna e piti. ʻA tahi, teie ia mau parau, parau māʻitiraʻa parauhia procuration, e ʻua faʻahepohia te mau taʻata, ʻia taui paʻi te taʻata e haere ʻōna ʻia māʻiti, taui te procuration, e hōroʻa atu te procuration nō te hōʻē taʻata mea pāpū maitaʻi e māʻiti hoʻi ʻōna ia tāvana. Terā te mau ʻohipa i ravehia, e te piti atoʻa, ʻua haere noa ʻōna tāna poritita atoʻa te mahana maʻa. E ʻua ʻite tātou e teie nei tā ʻoe e ʻōpere te mau parau e fafau, e te mahana maʻa, nō te mea terā te mahana maʻa, e mahana maʻa, mea ʻōpanihia, ʻia poritita faʻahou, tei ʻite ra tātou te māʻitiraʻa hoʻi ia e tupu i te tāpati. I te 23 nō Tiunu e hōroʻa ai te tiripuna i tōna faʻaotiraʻa, pinepine i te ʻāpeʻeraʻa i te mau aniraʻa a te ʻau hature, te auraʻa te faʻaineine faʻahou a tō Rurutu nō te māʻiti faʻahou i tōna ʻāpoʻoraʻa ʻoire. E ʻoʻi vau ananaʻi i Rurutu, e paraparau mātou i tāʻu pupu, e tae noa atu te pupu Rurutu atu, e tae noa atu te mau huiraʻatira nō Rurutu, e nō ʻore i Rurutu, e tae noa atu ia ʻoutou te Rurutu. Nānā mai i te ʻohipa e ravehia i teie nei mahana. ʻUa haʻapāpū te tāvana nō Rurutu e mai te peu i te 23 nō Tiunu e haʻafaufaʻa-ʻore te tiripuna i te māʻitiraʻa, e tītau ʻoia i te tiripuna teitei a te hau nō te haʻavā faʻahou teie tumu parau. ʻUa haʻapāpū atoʻa e ʻaita roa atu ʻoia i rave i te mau ʻohipa tiʻa ʻore i tuʻuhia i mua i te tiripuna a te hau. E nehenehe e parauhia i roto noa tātou i te parau nō te māʻitiraʻa, ʻua faʻaʻore-atoʻa-hia te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e te reira i te motu nō Tureia. Mai te tiripuna a te hau, haere tātou i te tiripuna hara rahi, ananahi i haʻamata i te haʻavāraʻa i nā taureʻareʻa e pae, tei taparahi pohe roa i te hōʻē taureʻareʻa 32 matahiti i Mataiea, mā te tāʻamuʻamu roa iāna i te hōʻē tumu rāʻau. ʻUa tupu teie ʻohipa ʻino i te ʻāvaʻe Tetepa 2023 ra, e rāʻau taʻero te ice te tumu nō teie ʻati, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. ʻUa tupu teie ʻati riʻariʻa mau i te 24 nō Tetepa 2023. I taua mahana ra, ʻua piʻihia te mau mūtoʻi. Inaha hōʻē tino pohe ʻo tei ʻitehia, ʻua tāʻamuʻamuhia ʻoia i niʻa i te hōʻē tumu rāʻau, ʻua ʻino roa tōna hōhoʻa mata, e ʻua pūʻohuhia ʻoia i te tahi ʻahu pōreini. I au te mau faʻahitiraʻa manaʻo, ʻua haʻamata teie ʻati i muri aʻe i te tahi hoʻoraʻa rāʻau taʻero ice. E riro ra ē ʻua piʻi teie taureʻareʻa i haʻapohehia i te tahi atu taureʻareʻa nō te hoʻo i teie rāʻau taʻero. E teie atoʻa taureʻareʻa ʻo tei haʻafātata i te tahi atu taʻata nō te haereraʻa mai e tiʻi i te mau rāʻau taʻero ice. I te taime a tupu ai te hoʻoraʻa, hōʻē ā taʻata ʻo tei piʻihia, ʻoia te taʻata pāruru i teie hoʻoraʻa, te vāhi pāpū, mātauhia iho ā teie taureʻareʻa i roto i teie ʻohipa hoʻoraʻa rāʻau taʻero ice. ʻIa tae ra i te taime pō, ʻua tupu te tahi fifi i te taime ʻaita uiraʻa. ʻUa haruhia teie taureʻareʻa hoʻo, ʻoia tē hinaʻaro e faʻahoro i te rāʻau taʻero, ʻua taparahihia ʻoia, hou ʻa tāʻamuʻamuhia ai i niʻa i te hōʻē tumu rāʻau. Piti taureʻareʻa i raro mai i te 12 matahiti tei haere mai nā taua vāhi ra, rāua tei faʻauehia e haere e tiʻi i te tahi mauhaʻa nō te pūʻohuraʻa i teie taureʻareʻa. I au te hiʻopoʻaraʻa a te taote, e mea ʻuʻumuhia te ʻarapoʻa o teie taureʻareʻa, te tumu ia nō tōna pohe. Pae taʻata tei faʻahapahia i te raveraʻa i teie ʻohipa ʻino, ananahi e iritihia tā rātou haʻavāraʻa, tae roa atu ā mahana piti i muri nei. Terā nō te mau tātararaʻa hau roa atu i niʻa i te tumu parau, haere noa atu ia i niʻa i te tahua natirara Tino TV News. Haere roa tātou i teie nei i te fare raumaire. I teie poʻipoʻi ʻua tū te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa o te mau mero e haʻamana i te ʻōpuaraʻa ture niuhia i niʻa i te parau nō te rave ʻinoraʻa i roto i te mau ʻutuāfare i te fenua nei, fifi ʻo tei ʻūʻana roa i teie mahana. Haʻamanaʻo na tātou i teie ʻohipa ʻino tei tupu i niʻa ia Aiden, nō te faʻatereraʻa fenua i te mau mero nō te fare raumaire, ʻia ʻore teie huru fifi ʻia tupu faʻahou, tītauhia e rave ʻoiʻoi i te mau faʻaotiraʻa. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai Naya Bennett. Feruri faʻahou i niʻa i te huru raveraʻa te mau pū a te hau, te aniraʻa teie mai roto mai te pū mātūtū tiʻarau e mata uʻi nō Pōrīnetia Farāni. Te fā, ʻia rave pāpūhia i te mau haʻavāraʻa, inaha, i te matahiti hōʻē taiʻohia 4000 hororaʻa tei tuʻuhia i mua i te ture. 500 anaʻe ra ʻo tei haʻavāhia. Te mea e ʻitehia ra, tē vai ra te mau rāveʻa, teie nei rā, ʻaita teie mau rāveʻa i faʻatūʻatiʻatihia. E rave te pū DSF i tōna pae, te ture i tōna pae, te mau mūtoʻi i tō rātou pae, e nā reira noa atu ai. Tā mātou e hinaʻaro nei, ʻia ruru te mau pū atoʻa i niʻa i te hōʻē ʻairaʻa māʻa, te hau nui, te hau fenua, te mau ʻoire, tae noa atu i te mau tāʻatiraʻa. ʻIa feruri ʻāmui te tahi mau pāhonoraʻa, te mea faufaʻa, e aha roa atu te tahi muturaʻa ʻia tupu, i roto pū i teie mau pū atoʻa, e terā te mea e ʻite pinepinehia ra. Il y a des ruptures. I mua i teie fifi, tē ani nei te pū mātūtū tiʻarau e mata uʻi e ʻia haʻamauhia hōʻē piha tōtiare rū, e mea mātara 24 hora i niʻa i te 24. Hau roa atu te reira, 100 mau faʻaueraʻa tā rātou i tuʻu i roto i te hōʻē ʻōpuaraʻa tē faʻataehia i te hau fenua. E ʻere roa teie mau moumouraʻa, ʻaore rā mau tāfifiraʻa, nō roto mai ia mātou. E hiʻoraʻa, ʻua ʻite anaʻe mātou te tahi mau tamariʻi i rave ʻinohia, tītauhia nā mua roa te haʻavā. E haʻamau mātou hōʻē piha ʻohiparaʻa, tiʻaʻauhia i te faʻatereraʻa hau nō te ea, nō te autaeaʻeraʻa, nō te pāhono rū. ʻUa faʻaara ʻē na vau te tahi faʻanahoraʻa faʻaʻitehia i roto i nā ʻāvaʻe e piti e haere mai nei. ʻUa haʻamatahia taua tuhaʻa ʻohipa i te matahiti 2024 ra. Faʻaʻōhie i te mau ʻaitauiraʻa, te ʻohiparaʻa i roto i te mau pū atoʻa o te fenua, te tautoʻoraʻa ia i teie mahana, i te fenua Farāni, muri mai i te rave ʻinoraʻa e te faʻaruʻe roa mai te tamahine ra ʻo Liana, faʻahepohia te mau haʻavā, e haʻavā rū i te mau rave ʻinoraʻa i niʻa i te mau tamariʻi. Taui roa tā tātou tumu parau, i au te faʻaararaʻa hōʻē vāveʻa pūai teie e tīaʻihia ra ā mahana maha e mahana pae i muri nei i tō tātou fenua, e i te mau pae taiʻarapu toʻa o terā iho ā rā ia Tahiti, ʻua tere atu te faʻatereraʻa o te ʻoire, te mau mūtoʻi, e tae noa atu i te mau faʻehau tupu hōʻē auahi i teie poʻipoʻi nei fārerei i te mau ʻutuāfare pirimiti nō te faʻaara ia rātou ʻia vai ara noa, ʻāpeʻehia atu rātou e tō mātou pāpaʻi veʻa Heiroa Tuahu. Une autre équipe, te ariari, ʻua reva la mairie. I teie piha ʻohipa a te ʻoire nō Vairaʻo, te ʻāua mūtoʻi ʻoire, te mau faʻehau tupu hōʻē auahi, tē haʻati nei i te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire e tāna mau rave ʻohipa. Tē faʻaineine ra rātou i te ārairaʻa i te nūnaʻa nō taiʻarapu toʻa o terā, i mua i teie vāveʻa pūai tīaʻihia ra nō teie mahana maha. Te vāhi e fifi ai mātou, teie pae nō te ahupuʻa, teie vāhi nō te fenua here. Mea hoʻi ē nō te haere atu i te fenua here, mea nānaʻi iho noa i te poti. ʻIa tae mai teie miti fāʻi, teie ʻare, e ʻite te mau poti e tae faʻahou. Poroʻi tō tātou nūnaʻa e haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou. Mai te peu e ʻite ʻoutou ē, teie miti e haere mai i roto i te fare, e niuniu mai mātou, tāpapa roa atu mātou ia ʻoutou, e mai te peu e tātara ia ʻoutou tō ʻoutou mau nohoraʻa, e ʻua faʻanaho te ʻoire i te tahi faʻanahoraʻa. ʻIa tāmau noa anaʻe teie huru ʻāvaʻe e haere atu ʻōna i te pūairaʻa, e rave hoʻi mātou i te tahi faʻaotiraʻa, ʻeiaha te mau taʻata haere faʻahou e hopu te miti, ʻeiaha te mau poti haere faʻahou nā niʻa i te moana, e pāruru hoʻi tō mātou huiraʻatira, nā mua roa, pāruru te mau huiraʻatira faʻaea i te pae tātahi. ʻUa oti mātou i ruru inanahi ra, nō te faʻanahoraʻa. ʻUa faʻanaho anaʻe mātou teie mau tāpura ʻohipa, nō pārururaʻa, e tautururaʻa tō mātou mau feiā i roto i te ʻoire, ʻia roʻohia atu i te fifi, e ʻua ineine ia mātou. ʻUa tere atu te mau pupu mai te ʻōtiʻa nō Toʻahotu, haere tiʻa roa atu i te fenua Aihere, nō te faʻaara i te nūnaʻa e noho ātea nei, mā te hōroʻa atu ia rātou i te tahi ʻāpī faʻaararaʻa. Du coup, on va te remettre un communiqué, hein, juste pour information. E nō te tāpaʻo te feiā tītauhia ʻia faʻaātea, ʻia tupu noa atu te fifi. ʻAita e faʻaineine atu ra, e faʻaroʻo noa paʻi i teie mau poroʻiraʻa e nā fea, ʻaita e taureʻareʻa nāʻu nei, e tā noa i te feruriraʻa, ʻo tae mai ra, ʻo tae mai ia, e horo ia i uta i niʻa i te mouʻa. ʻUa ineine aʻe nā māua e piti, ʻua tītauhia te one i roto i te pūtē, nō te tuʻu faʻahou i te pae tātahi, nō te pāruru tō tāua vāhi. I te ahupoʻo mea huru manina te miti i teie nei mahana, terā rā ʻua ʻite te rahiraʻa o te feiā e noho nei i roto i te tuhaʻa, nehenehe te reira e taui ʻoiʻoi, nō reira, tei roto te rahiraʻa i faʻaineineraʻa nō te pārururaʻa ia rātou i mua ia i te miti pūai e piri mai nei mahana maha, ʻaore rā mahana pae, i au te pū mitoraʻa reva. ʻOia, tē faʻaara mai ra te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti e maraʻa te vāveʻa mai te maha haere atu 5 mētera i te pae apa atoʻa, tō Aotearoa i Tuhaʻa Pae mā ʻa mahana maha, 5 mētera i te teitei ʻa mahana pae i Tahiti, i te mau pae iho ra nō te haupoʻo, e riro atoʻa ʻo Niʻa Mataʻi tei tuʻuhia i raro aʻe i te tāpaʻo ʻūreʻareʻa, ʻaore ia tāpaʻo ʻūpuatou i teie hopeʻa hepetoma, nō reira tē anihia ra i te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira e pārahi ra i te pae tahatai, ʻia vai ara noa i te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma. Faʻaea noa tātou i niʻa i te miti, inaha i te hopeʻa hepetoma i maʻiri aʻe nei ia tātou, ʻua haere atu ʻo Teariki e tōna mau hoa i Tetiʻaroa i te reira nō te tautai, ʻua hopu ʻo Teariki i te hōʻē hōhonuraʻa 15 mētera, i te taime rā ʻoia ʻa hoʻi mai ai i niʻa, ʻua pau tōna aho, ʻua fati atoʻa tōna ʻāvae moraʻa, auaʻe rā, e ʻere tōna mau hoa i te mea ātea roa nā rātou i tiʻi e tauturu ia Teariki nō te faʻahoʻi ʻoiʻoiraʻa mai i niʻa, teie mai tōna parau tātarahia mai e Jessica Doucet. 2 minuti i te ʻauʻau noa raʻa i te iʻa i niʻa i te hōhonuraʻa e 15 mētera, ʻua pupuhi e ʻua puta te kuripo, i te taime ra ʻa hoʻi mai ai i niʻa, ʻua ʻere ʻo Teariki i te mataʻi, fifi roa ʻōna nō te hoʻiraʻa mai i niʻa i te poti. ʻUa pupuhi au i te hōʻē iʻa, e mea huru toiaha, e ʻua haʻamata ʻōna i te huti iāʻu i roto i te hōhonu, e te haʻamataraʻa vau i te hiʻo mai i niʻa, ʻaita i pūai faʻahou, ʻaita atu ra vau i taʻa faʻahou. Paniqué un petit peu. ʻOiʻoi roa tōna mau hoa i te tāpaparaʻa nō te tauturu iāna, ʻahani i maoro noa atu ʻua topa tari. I te taime au i piʻi ai i te tauturu, ʻua ʻite au e ʻua fātata mai hōʻē hoa iāʻu, ʻua haru ʻōna i tāʻu pupuhi, e ʻua huti ʻōna i te iʻa. ʻUa tāmata vau i te ʻau, ʻua toro i tōʻu rima i te piti o te hoa tei haere atoʻa mai e tauturu iāʻu. Jusqu'à la surface. Du coup, ben, ils sont venus à mon secours avant même que je ne le demande. 20 matahiti ʻo Teariki i roto i teie ʻohipa, taʻata faʻaineinehia e te ʻaravihi atoʻa, noa atu te reira, tē faʻaʻite nei teie ʻohipa, e nehenehe teie ʻati e tupu mai i niʻa i te huru taʻata atoʻa. Dès que le copain m'a mis à la surface, ben, j'ai commencé à suffoquer. I te taeraʻa vau i rāpae i te miti, ʻua ʻimi au i tōʻu aho, tau te toni i te maoro. Auaʻe rāua i tāpeʻa maitaʻi ai iāʻu. I au i tā rāua parau, ʻua haʻamata vau i te tomo, ʻahani ʻaita e fifi roa vau. Bien ma respiration. Et ensuite, ben, tout s'est bien passé après. ʻUa ora atoʻa atu ʻo Manuhiri i teie fifi mai niʻa atu i te poti, tei mea mehameha e te mataʻu atoʻa. Mea ataata roa i tōʻu ʻiteraʻa iāna e mea rūrū noa, ʻua riʻariʻa vau ʻia pohe ʻōna, tupu te manaʻo i niʻa i te poti, ʻua hutihia paha ʻōna e te māʻo, ʻaore ia te tahi atu ʻohipa, e mea fifi roa ʻia feruri anaʻe ʻaita e taʻa faʻahou. I tōʻu manaʻoraʻa, ʻaita ʻōna i taʻa te ʻohipa i tupu i taua taime ra. Nā roto i teie ʻohipa o tāna i ora mai, tē piʻi nei ʻo Teariki i te taʻatoʻaraʻa ʻia vai ara noa ʻia haere anaʻe e tautai, haʻapaʻo atoʻa te mau faʻaheporaʻa e au nō te pārururaʻa. Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa, mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, pae taʻata tei faʻaruʻe mai i te fenua nei i roto i te tautai nā raro i te moana. Vaiiho roa tātou i te miti nō te hoʻi mai i niʻa i te fenua, inaha i te ʻoire nō ʻArue te tupuraʻa te ʻōpereraʻa honu ʻauro, nō te mau ʻoire ʻo tē tītiʻa maitaʻi tā rātou peu, e ʻaita e maereraʻa, ʻo ʻArue ā ʻo tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua i teie matahiti, nō te 18raʻa o te matahiti, haere mai ai ʻo Punaʻauia e ʻo Paʻea, ʻāreʻa nō te mau motu, tei ia Fakarava te honu ʻauro, Rimatara te honu moni, e ʻo Havaiʻi te honu veo, tei mai te pūʻohuraʻa a Mataʻi Horahi. Teie tō mātou i tū tō. Tā mātou, te haere noa mai fata. Te 21raʻa teie o te tataʻuraʻa tītiʻaraʻa peu faʻatupuhia e Fenua mā. 18 taime tō ʻArue mauraʻa i te honu ʻauro. Nā te nūmera noa piri i te 70 i niʻa i te hānere o te peu tītiʻahia. E faʻaʻite i te hoʻonaraʻa o te ʻohipa a te pupu a Tihoti Leihart, te feiā ʻohi peu, e te nūnaʻa nō Papaoa. Tē vai ra te mau fāriʻi, ʻaore fifi tō roto e ʻohihia. Te mau fāriʻi e ʻua nanehia i roto, ʻaita te feiā rave ʻohipa e ʻohi. E tonohia mai te feiā nō roto atu i te ʻoire, nō te haere faʻahaʻamanaʻo i te mau ʻutuāfare. Te tāviniraʻa iā ʻoe, e ʻere ia te hueraʻa i te mau mea atoʻa, i te vāhi tei ʻore i ferurihia, nō te reira. Mea faufaʻa roa terā. Te piti, ʻua haʻamau mātou i teie nei mau tāviriraʻa hōhoʻa i te tahi mau vāhi, i te taime mātāmua, e faʻaara noa iā ʻoe pāpā e māmā, ʻua ʻāfaʻi mai ʻoe i te tahi faʻanahoraʻa, ʻaita e tūʻati ra i niʻa i te vāhi vairaʻa. I teie mahana, te haere pērā hoʻi, e ʻaufau ʻoe tā ʻoe utuʻa. Teie mahana haere ʻoe i piho, mea mā maitaʻi, nā vai tamariʻi e mea sona. Te honu moni, tei ia Punaʻauia e ʻo Paʻea, nō te honu veo. Aujourd'hui, cette année, c'est Tortue d'Or. Honu moni i te matahiti 2024, nō te matahiti 2025, tei ia Fakarava te honu ʻauro. 8 kiro peu i te taʻata hōʻē i te matahiti hōʻē, tītiʻahia e Fakarava, tei ia Rimatara e ʻo Havaiʻi te moni, e te ʻauro. E hiʻo nei au ē, tē hōroʻa mai ra atu i rātou tō rātou tariʻa, mai tā ʻIporo te ʻāruʻe nei. ʻUa ʻite tātou, tō mātou ʻoire, tei roto mātou i te hōʻē tuhaʻa, ā, e parau nā, tā maʻara parau e te mea te tiro pōpaʻa, biosphère, UNESCO, pāruru ā tā mātou, te aro tai mareva i tō mātou fenua, e tae noa atu te hiti o tō mātou ʻutuāfare tātaʻitahi. Nō te mau fare haʻapiʻiraʻa, te tarau mai o te honu ʻauro. Te moni e te veo, tei ia Taiʻarapunu e ʻo Tāmuera Raʻapoto. Nō te mau taiete, te fare moni Socredo, te mau hōtēra, te hōtēra Brando te Tiʻaroa. Nō te mau taiete e faʻanaanatae nei, tei te fare Tauhiti Nui te honu ʻauro, te piha faʻaʻapu te moni, e ʻo Mostim nō te honu veo. Nō te faʻaʻope roa i tā tātou veʻa, ʻua tupu te heiva Tamahoe i teie poʻipoʻi nei nō te 18raʻa te matahiti, tataʻuraʻa teie e faʻatupuhia nā te mau fare haʻapiʻiraʻa, 20 rahiraʻa fare haʻapiʻiraʻa o tei tāhōʻē i roto i te faʻanahoraʻa, 26 piha haʻapiʻiraʻa, ʻia ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi, tei niʻa ia i te fāito 800 o rātou, o tei tāhōʻē atu i niʻa i te tahua nō Vairaʻi nō teie tataʻuraʻa, i rotopū ia rātou, tō mātou atoʻa ʻaito vahine hoe, ʻo Vaitiare Nauta. Hora 9 maʻiri, tē faʻarevahia nei te mau vaʻa mātāmua. Te heiva Tamahoe, teie te tahi faʻanahoraʻa pāpū nō te faʻaineine i te mau piahi nō te tuatahi i roto i te ʻohipa hoe vaʻa. Piri rātou i te 800 i teie mahana, teie nei hoeraʻa, nō te faʻaineineraʻa ia rātou nō te hoeraʻa a te tuarua, tei piʻihia te Ei Mehore. Roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa, piti Motuātea tei ʻāmui mai, te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Faʻanui i Popora, e tō te fare haʻapiʻiraʻa teina nō Tupuaʻi. Nō Michel Kainuku, ʻorometua nō Tupuaʻi, teie te toruraʻa o te taime te arataʻiraʻa mai i te mau piahi nō teie tataʻuraʻa, ʻaita atu tāna poroʻi, ʻia faʻaitoito ā nō te amo i te roʻo o te fare haʻapiʻiraʻa. Mea faʻahiahia roa, nō te mea mātou e faʻaea nei i Tupuaʻi, mea nā hea parau nā ʻaita vaʻa nō te tataʻuraʻa ʻoia. Teie nei ʻua haere mai mātou i ʻō nei i Tahiti nei, nehenehe atoʻa te tamariʻi e tataʻu atu i te tahi mau piha tamariʻi, piha fare haʻapiʻiraʻa, mea ʻoaʻoa nō mātou i teie mahana. Pāpū e hoeraʻa vaʻa o tei tupu nā roto i te hau, ʻua faʻaʻohipa atoʻahia te mau rāveʻa atoʻa nō te pārururaʻa i te mau piahi, rātou tei faʻaineine maitaʻi nō teie hoeraʻa vaʻa. s'en est bien passé. ʻUa faʻareva maitaʻi mātou, ʻua matara maitaʻi mātou, i Tupuaʻi e faʻaineinehia mātou i niʻa i te vaʻa nā te taʻata paʻari, mea toiaha, ʻāreʻa i ʻō nei, mea māmā roa te vaʻa, nā reira atoʻa i te hoe, nō reira mātou i te tere. ʻAita mātou i haere mai nō te haʻuti. Nā hea te faʻaineineraʻa i Porapora? On fait tous les Pauroa te mahana e hoe mātou, ʻa taʻa noa atu te tāpati, e 9 hora hoeraʻa. E ʻia oti te haʻapiʻiraʻa hora 3, e haere faʻahou mātou e hoe. I te pae hopeʻa o te tataʻuraʻa, te fare haʻapiʻiraʻa nō Faʻanui tei upoʻotiʻa mai te rē mātāmua, i mua i te mau piahi nō Teahupoʻo i te tiʻaraʻa piti, e te fare haʻapiʻiraʻa teina nō Tupuaʻi i te tiʻaraʻa toru. Terā mau hope roa tā tātou veʻa nō teie ahiahi, roto noa ā taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai a Atena Milcam, mai te peu i terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, taʻa ʻē roa rā tātou i niʻa i te mau hōhoʻa nō te heiva taupiti anaʻe, te aroha ia rahi, pārahi.